In Ordnung, ich bin dabei. Dieser Meteoritensturm gibt uns vollständige Deckung. Alles verschleiert. Sie werden uns auf keinen Fall sehen. Gut, die Kolonie sollte jetzt direkt vor uns liegen. Ich sehe mir das Ganze aus der Luft an und du gehst in die Mine. Meld dich, wenn du herausfindest, was passiert. Alles klar. Und warum geht sie nicht in die Mine und ich dazu? Pass auf, mein Datenpad pfeift. Die Mineneinrichtung infiltrieren. Die Störung der Minenoperationen. Also mein Krempel hab ich noch. Immerhin. Okay, Mann, auf zur Mine. Was haben wir da? Einen defekten Androiden. Hallo Mine, wie schaut's aus bei euch? Vielleicht sollte ich versuchen, nicht allzu viel Aufmerksamkeit zu erregen. Nicht so viel Aufmerksamkeit? Na, wir haben Digi. Bei meinem schlechten Ruf. Da rumpelt's. Aber Feinde, gell, haben wir keine. Im Moment. Muni, jawohl. Sniper auch keine, oder? Immer ruhig Blut, hat er gemeint. Und wo möcht's jetzt hin? Da? Oder da mit? Kein Plan, gell? Aha. Schulter? Jawohl. Ja, ich vermute mal, ich muss da, oder? Da, mein ich, schaut's gut aus. Genau richtig für den Kyle-Katarn. Bin ich beschossen? Nein. Boah, defektes Rohr, kann ich sagen. Was liegt denn da hinten? Moment, möcht ich haben. Sämtliche Goodies brauch ich. Glaub ich zumindest. Was ist das? Ein Funky-Bogenspanner. Hat mir grad noch gefehlt. Bacta-Kanister. Für den Bacta-Süchtigen. Ja, besser, ich hab das aufgegeben. Den sichersten Wege. Ich will grad fragen, ob die sicher sind. Nicht so sicher. Weiß schon mal, bevor ich drunten lieg. Weil drunten möcht ich nicht baden gehen. In der grünen Suppe. Wer sagt das? Ich weiß nicht. Meine Schicht endet erst in einer Stunde. Meine Freund, die warten schon. Ist da jemand? Kuckuck, mach mich auf. Bin der Fotograf. Mach ein Geräusch. Du Heiliger. Ja, es hagelt hier. Wer möcht denn sonst noch? Wer schießt da? Einfach so rund. Jeder was spielen können, oder weiter rausgelaufen. Jeder. Wieder eine, jeder. So, schalt da mal, Conny. Energy, die ich komischerweise nicht brauch. Und da möcht er eine Zugangskarte. Der schaut schön, den wirft er da oben. Die Special-Effekte. Ganz normal in Star Wars, gell? Gehört so. So, die Karten hab ich. Aufzug, so, komme. Oh, war ja nicht gut. Wenn du Energiemunition kriegst, dann wird's grässlich. Was pfeifst du? Infiltrieren hab ich schon. Und gespeichert hab ich auch. In Deckung. Ich will springen. Diese Zirkusartisten. Kommen, Madels. Wobei, ich sag auch gut. Madel hab ich nicht. Mach die Tür auf. Oh, ich hab die Tür auf. So, hammer's. Klangt jetzt einmal mit der Vorstellung. Seit wann hab ich zwei Karten gekriegt, oder? Wo möcht er die haben? Geht da was? Kaputt gegangen. Typisch. Der billige Klumpen von den imperialen Truppen. So, gehen wir nach unten, gell? Da drin war ziemlich viel mit dem Aufzug. Ja, Freunde, schön, also. Da wurde die Geschichte erwartet. Fix. Woher liegt's? So, klangt jetzt? Muss klangen. So, und jetzt ist die Frage, wo möchtest du hin? Auf die Brück? Oh Gott, ich bin noch nicht im Dorf, ey. Wo ist er hingegangen? Wer sprach hier? Ein Depp da drum? So, ich probier's mal. Da nicht, weil da zu ist. Aber da drüben kann ein bissel schön ausschauen. So, wer kommt jetzt? Sturmtrooper, Volldepp. In Deckung! Warum in Deckung? Sprengt er die Tür oder was? Du rennst bloß um, gell? Do geht nix. Bin ich do rummert? Ja, schon wieder hier. Oh Gott. Hey, wer da? Das is schon, wir müssen durch. Oder ruhig fertig. Der gemein, ha? Bei der Bacta-Kanister? Rein damit. Do hab ich gut reinstecke müssen. Mehr Bacta? Der Brutz. Alter. Hat er net gegeizt mit de Gegner. So, ich lauf emol do hinten weiter, oder? Hätt ich gesagt. Du, gib her, steh. Etwas Beherrschung kann man erwarten. Hätt ich gesagt. Sieht aus wie eine Verladestation, nur ohne Verladung. Die Verladestation. Und da kann man reisen, oder wie? Mit irgendwas? Mit einer Gondel? Ich glaub, die Gondel muss ich jetzt aftrennen. So, was geht denn do run? Was geht do heraus? Hey, Sturmtruppen? Habt ihr mehr auf Lager? Verstanden. Jawohl, warten schon. Halte dich! Okay, rüber hier auf die Welle. Ja, ja. Pass auf, einer, der zweite und der vierte. Wollt schon sagen. Ja, fehlt ja einer. Da geht's zur grünen Suppe. Geben Sie jetzt auf? Wer gibt auf? Hier, komm jetzt. Bringt euch in Sicherheit. Oh, Freunde, ich hau ab. Mir geht die Muni aus. War da noch was? Nix, gell? Aber der Wookiee-Bogenspanner. Nimm den hier. Oh, das hier. Aber meine Energy ist ein Problem. Un die depperten Kisten kriegen ich af, jü? Do krieg ich af. Ja, un? Ob des keine Gnorren gehabt? Wenn ich die do af? Schafft er des? Schafft er net. Gut überzeugt. So, was wird da angeboten? Net do rum. Pass auf, kenne mer binne jetzt? Von do geh. Do drauf springe. Sehr guter Plan. Beziehungsweise ist es möglich? Ich glaub, des geht gar net. Moment, emol noch. Ja gut. So spring ich gar net. Wir bräuchten en annern Plan. Zum Beispiel do drinne. Hey, do sin mer richtig dran. Weißt du schon, wo du als Nächstes hinkommst? Do geht's uk net lang. Aha. Kommt do die Gunliner, kann des sei? So, gell? Un do könnt mer eventuell aufsteigen, oder? Hätt ich gesagt. So, e bissel Schutzschild, gell? Zur Abwechslung. Do geht's außer. Wo geht's durch? Wenn du dort rund. Die Wahrscheinlichkeiten stehen schlecht, oder? Auf die Gondel springe. Wie mach ich des? Do bin ich do rum. Aha. Des schaut schon mal besser aus. Wart emol. Des geht bestimmt noch hinten los. Hallo, Gondel. Ich wollt mit. Hoff ik es. Dann nemm ich Schaden.